Apay, ma'am, saan ka diya mapagtalkan ti kayan ayat na? Aday ta ti kapim. Okay ron, just enjoy. Panawan ka pa'y ditoy. Nagbanglo kan eksakto da ito'y brewed coffee. Haddan sakit dinamnamak kinida. Nalawag asan ang magustuhan ti mami na ni Dave. Kabuta may salaang anak ti Manalon. Nukasta sa anak ang maawanan itinamnama. Nagkita ka no da Dave kanida. Talaga amat Sinurot ni Dave ni Nida dito'y syudad ti Bagyo. Napigsamot at talaga ti pakinakam na. Ayat ti panagmerienda ta dito ko sinok na imayanta. Anya ka dito ibagam? Katsi ka, anya mati ko na mga ibagam. Umunakan. Ladies first nga ron. Anya? Nagadungan mo. Isuman. Alan, umunakan na mga ibaga. Kwa, ningamin mama. Dumdumlawak ka dagiti ibagbaga na kanyak. Adinak magustuhan, parakin ka. Di ka ko mamasasair Ngam kasta nga rod. Gaputa may saklayan nga anak ni Manalon. Uwan, ngam imbagakan ko na asikat ay ayatak. Kat, saan ko akalkali kaguman kinabaknang. Ni kaliron ti kayat da. Saan mo eksakto akasta? Ngam rumpang kano abaknang ti pakiasawaak. San kat atay tao akayat na ti bumaknang, babaan ti panangasawa na iti baknang. Amok, iti palang lupay nasayat ti panakisango na kanyak. Nadlaw ko asaan unay paboriti panagaram ko ken ka. Aging ka nga inaknunak. Wan, tanda pa'y kiti atap ko. Nga da pa kay naigan day tayo ti pananglukat na iti branch ti negosyo may dito Tapno ya dayo nakakanyak? Wan, ti amo na siguro kat saan ka na makasurot pa'y dito Dakkel la unay ti panagyaman ko ta naawat ak iti trabaho. Ngam, adanay baga kanyak ti station manager ko. Anya day ta? Numalpas tin na mabulan ko kas training. Ket no agregularak, yakar da ki di Manila. Anya? Ado ka no ti marami da ki jay. Ta nakita na ti performance ko. Wow! Napintas ti tang opportunity. Wen, ket adda ka no kanyak no kayat ko ti agpirma iti contract ko kas regular. Katanya pelat aramidem. Nagpintas ti tan. Wen nga rod. Ngam kasanukan. Kasanuak nga. Umadayo ak. Ket amang nugundawayan na di aron ti mangririboken ka. Anya? Sana ka putawan panagtalik ko ken ka. Ngam sa anak nga agtalik iti da di aron. Dave, agtalik ka kumakanyak. Tauri anyat mapaspasamak? Sa anak tong agtinag kinirong. Amok mat ket di. Ket siguro, uray manglaylay tong ti ayat mo. Sikalat ta ti ay ayatek. Tay, tidakkel a problema yo ita. Nga magtalaga ka ni Dave. Tay talaan nga. Tariribukan na kamanin ni Ron. Nariribukan na? Iprangkakan ko na. Nga uray iton ka awan ti mauray na kanya. Kasanon no saan lata mamingga? Nang runa inton adan iti adayon iti. Uray aday ti adayo ti kayat-ayat ko. Saan na kayat asawa ni isukat kon? Wan, ngam kasanon no feeling adala tanam-naman akin ka. Baka mo'y tibiyag na Basta siya, nila and Dave tay ayatat. Period. Iso agam kasanon no ni mamamti mangi pamuspusan iti panagin na si Degyo. Uray anyat aramiden na ko nakmanan lin, ha? Saan ko nga ibaw ti imatang ko iti sabali? Okay. Sige. Amang makadisturbo akin ka. Okay lang, awan parikot. Can time to sleep akon. Ag duty at manin inton rabi Bye. Bye.
Anya lakit din dahi aron. Talaga nga inlak kanita. Kalpasan, piliyamot ni Nita. Di pailakano siya ti arman ni Ron. Ang mabalin na tamat. Talaga nga impapasyo, tinagsarak ken Dave. Kaya mga ano sa dino pa'y tinapnapanan yun. Sa balin sakit ya dali ta panunot yo, mama. Saan nakakasi ti pampanunutin nyo? Ha? Malaksid. No kasta ti kababati pa nagkita yo, kanya nga anak yo, mama. Ngam, tayo ko na kon. Saan nakakasi ti pampanunutin nyo? Ngala, saanan aday ta ti pagsaritaan ta. Awan kayam, nagururay ni Ron. Nabayag dito'y itay. Anya ti rason? Wano, apay ko ma. Anyat gapo na nga inuray na. Kaya't nakasiguro ang makasarita. Mama, awan ti rumbang apagsaritaan mi kiniron. Kanawan ti gapo na nga gururay. Awan mo ti relasyon mi. Bay amlatan No umay to pa'y maminsan, iprangkak manan kan kwa na nga uray enton kaano. Awan ti mauray na kanyak, mama. Ngam sangwam kumalaang anasayaat. Tabagan no makapanunot iti dagas kontra kan ka. Ay, padasan na. Apay, awan kalintagak? At damat lintag kapag kamangak, mama. Hello, Lynn. Agyaman nagtanakontak ka. Agropropata ko nga sobrang iti trabaho, Kron. Sorry Kahit ko lang amin ti adda kasarsarita. Okay lang. Eksakto matasumrata kon. Next time langan. Oh, sige. Okay. Bye. Bye. Napintas mo't kit din ni Lynn. Kun di adalmat. Saan nadakas no isot pangibaw ingak iti imatang ko? Saan kong amo? Tanilat tanida tilinaon ti panunot ko. Kun isot pakarik na iti ayat. Kasano da ito'y? At damatan kaayan ayat na. Malaksid. Nugun udak babaan iti puwersa. Adda akong dito'y downtown. Apag-urayan mi iti service mi asumrag friend. Wow! Ada kayong servisyo? Uwan, company service. Aganad ka kanayo na, friend. Thank you. Awan kayam. Mas taawag kan ron. Oh, apay. Imawag kanyak. Amok man. Parparo nga ron. Ang mga no pinampanonot na kisingasing ko kankwana. Asika ti arman na. Aniya? Oh, saan ka di? Day tanga tatirason nga imawa. Anya ti amom? Sa bagay, mabaling matlat ta. Wan man. Awanan ti sa bulam kankwana. Nang rona kat. Kasla siming patmatbasitan. Aniya? Unay tabasitan. Iso man tinadlaw mi ka ni Dave. Sa bagay, saan nadagas no bilang. Anong, apay, nauma ka din agrayo kan ka? Diyak man na mo. Nga mulita ka. Awan ti dakas na no adamot trignam kan kuana. Makitan to Nay, kastapay, adan ti service mi. Bye, friend. Bye. Take care. Talaga mas taawak. Anya nga tatirason nga inawagan nak ni Ron. Nagsayat kat kuman. Ni ibaw ingan ni Ron ti panagayat na kinilin. Tapnawahanan ti mangriribok kanyak iti relasyon mi kini Dave. Ni Dave. Umakar ka no iti trabaho. Katnukas ka sa no. Maya dayo kanyak. Sa bagay, awan matkit diti parikot. Agtalikak kan kwa na. Uray na kurapay lang. Amo, sa anak, ngagbabawi anak ayan ayat kan kwa na.
Nag-off ka gaya man. Well, kat sana ko maamakasinakan ka. Saan? Awan mat unay ka daw customer to kaste nga oras. Nasayat no kasta. Ngam, amang ano agdan tumakuna ni mamam na masangpatan na tang agsarsarita. Awan. Ang panunutak namin tinaybagam kanya. Awan makatubang. Nga uray ni Mama Dave. Nagrigat lakit din ti pobre ano nakurapay. At dalat na diskriminasyon iti amin na banag. Ngam para kanyak. Saan anapatek ti kasasaan mo iti biyag? No nakurapay ka man. Agyaman na kiti tayo panagayat nida. Nagasatak launay, tasyak ti inayat mo. Kat amo, nga ayatan nakmat akas iti panagayat ko kan ka. Wan, sikat ti umuna kan mauling ayat ko. Kat kastoy mat ti kunak. Tung palbiyag ti panagayat ko kan ka. Kasimut lang kanyak. Kat nila ang patay ti makapaggibos iti daytoy nga ayat. Anyan? Kat no mabalin, malunat iti tanam ko daytoy nga ayat. Kumusta, Pards? Saan ko anam na madanong ka dito, ya? Ura siya. Nagtarusak namin dito itay of con. Okay, kumusta mo ti trabaho, Pards? Awan mo't parikot, Pards. Agsarsarita kayo lang, ha? Ay, iwan kaya, anyat order mo ron. Mangan ka, ano? Coffee? Coffee latan. Sige nga, Rod. Agpayaga kiti kape. Mabitlaan. Sige. Sika, sweetheart. Anya matikayat mo? Sige, ore, kapi matlatan. Okay, panahon kayo pa yadwa. Amom, Dave. Nagasat ka launay. Apalan ka. Anya ti apalam? Nagasat ka. Tas ikatinaklon ni Nida. Ti inayat na. Kasta ka di? Nasingpat. Napintas. Sa dapay mabalinday ti biyag. Ron. Super jackpot ka, Parts. Numakasara ka kumamat, itikas kan kwa na. Ano dita? Barang no adda kaskin Nida iti saguday. Tano awan ti kaskin kwa na. Sa anak siguro nga gayat. Mayat man ti panagsango dagiti duay tay. Wan, Mama. Binayak lang ida. Nukit kita ni Dave. Nagkalmat ti nagbaliwan na sipod agdan ditoy. Mama. Nagbalin mata na disente. Natural, Mama. Radio station ti pagtrabahuan na. Masapala presentable nga agarwat. Ngam, ada na ibaga kanyak ni Dave. Amangan no umakar ka no di Manila, enton umay abulan. Umakar ko na. Iti sa bali, akumpanya. Isumat la kumpanya, Mama. Ngam agyan ijay main office. Kasta? San sapay kiti na mauray ti panagkibos ti provisionary period na. Nakita da ngamin ti kinalaing kan kinaanos na ngagtrabaho. Di agin na dayo kayo. Kapilitan na kasta, Mama. Ngam awan parikot dita. Adamot cellphone? Makainawag ko, urean niya nga oras no bilang. Dahito yan, tiguntaway ni Ron. Uminom kayo latta kakadwa. Ang awan nagap-apa no mabartok kayo, Boss! Nasayat nga, Rod. Kanda kayon ton ti mangisira iti bodega enton madamdama. Sana bale, tadagard ang makaamo dito eh. Boss! Awan danag, boss! Panawan kayo pa nga, Rod. Adanas ka nakasaritak. Boss! Masapul asaya atin lang ti makikadwa kadagiti tao. Tapno na anayas latta ti trabaho da. Nasken ama parang ay ko tinigosyok. Iti kasta. Adda pang biyag ko iti agbalin a pamilyak. Timot maipapankin nida. San abasta irukmak ti ayat ko. Aging gay ti saan da pa'y nakapagkalaysak ni Dave. Sa anak asumardeng amang irangrang itiriknak.
Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Nakaawid ka gaya man. Kumusta mo tinagmalan mo? Okay na, awan mo parikot di restaurant. Nasayat nga rin no kasta. Iso na lang, ada parikot ko kiniron. Apay, Kanain mo tan nga umay di restaurant katag sarsarita da ka ni mama. kasta ka di? Kat ni mat mama, kasla iduron na lata ni ron kanya. Kat, anya matima ko namin kita ita. Nadala ka mababalin ko. Kat, agkasarta itan. Anya? Dahil talang ti pamuspusan. Tapno maminggan na di alalaki amang reng-reng-rengken ka. Dave, Pasensya kan, na nakurapay ito kaayan-ayat mo. di kagdanan. Saan ka agkanat paray ti dayta, okay? Saan ka tuupulos isuka ti dayta aron? Wano asino pa'y di tabak nang? Nga masupring mo nga tayo kag nanayon ni mamam. Wan, Agyamanak no kasta. Wan gayam, agbiyahe akin ton bigat. anya? Ibaw nak ni manager di main office. Kaya't nakano akasarita the head engineer. Di iso, aganat ka Oras ka. Kat dapan nakabalin na. Never ha makikuyog ka kaniron. Anya ko mamatirason ang makikuyog akan ko anangay. Saan kang agdanag ko nakmanan? Uri anyat ar-aramiden da, tapno maya si dagtirig nak iti daya aron. Di dan pagbaligi. Dinto agbali ti panagayat ko kan Katif. Agyamanak no kasta. Pulitek ti kanayon ko nga ibagakin ka. Manglaylay man ti ayat mo. Sika kat sikan tulang tinak ayaten tung palbiag. Magpamanila ka nun ni Dave. Talaga amaya dayon kanyak. Nung maamuan day ta ni mama. Ang mga nod at da nasugsugan na ni Ron. Magtatong kanyak. Ay, nyamatan di kasya mapaspasamak. Pulos sa anak tong umanugot iti kayat ni mama. Karbangak ti agpili. Iti pakiayan-ayatak. Kat ni Dave, ti umunakan mauti nga ayat ko. Baturo kak badlagan. Ado tinas ka ng asikasukin ton bigat. Mitingat to pa'y dagiti staff. Nang rona, kat ada na idanon kanyak amadingar aramidin ti may sa kadagiti aday ti kusina. Nang rona di purchaser. Saan ang mabilin kanyak ti kalukwan nga aramid ta? Sino at ni Ron? Sumbatak nga ta? Ignore klatan na ito nga awag na. Rabi imatan. Ibagak tulatan na nakaturugak no silirin na. Nya, agpamanila ka kunam. Ibaw na ti manager mi tatang. Kat amangan numaya karak iti main office mi. Kasta ka day. Nga madamot la kanyak no kayat ko. Ngamin, saan na maumpot ti probationary period ko. Kat pagpirmahan na ko ni regularization status ko. No, kayat ko tagtuloy. Nagsaya atan no kasta. Iso ako nak, agtanin na idak pala ditoy. Pangpalpaliiwak no kasano. Sakto ag-aplika rin ti sa balya kumpanya. Ada kang kadaitan amang kita iti pagsaya atam anak kaw. Ubuntatan, kat no kasano. Kayat ko pa iti agabroad. Anya? No may kanak iti gundaway, kasta ti planok tatang. Kayat kong isagana ti amin para kada kami kaninida. Anak. Kayat kong ipakita iti inana, akabaalak mat ti rumangay. Kita ang anak kaw. Hanggang narigat mat no nangatulaunay ti arapaap mo. Saan mo apilitan no, saan mo akabalan. Dadakdakas ti bunga na no matnag ka. Ubuntatan, mawatan kayo. O sige, tagirugbatak pa eh. Alawan. Agan-anad ka kumaakanayon, anak ko. Uri na kayo, tatang. Not na marikrik na yo. Saan nyo apilitan tiyang trabaho? Agina na kayo. Sige, kasta nga rutan. Bye.
Bye, anak. Ada manin dito'y bangkag. Saan ko man akayat ti anak ko nga hagtrabaho ak itinadagsan? Hangam kabailak pa'y mat. Kenda ito iti pagwat-watak. Nay, apay nga agim emek ti masikog akalding kaw. Ay, saus. Ay, aganak samit tan. Ay, kita ikman. Hey, hey, dagit itarakin ko ti may sa pangikat ko iti bandawg kin pakaliw-liwaak. Hey, ano saklat tati agtartarakan? Narigat mat no awan aramidag. Muna kalata na sumrek ni da, iha. Uwan, mama. Adapay ngamin papanak nga umuna. Ang kita kami kin kumari Lilia. Tada ising-singasing na negosyo. Manan, saan kayo ka di pa'y amapnag? Saan tayo lang arudan mas asikaso ti negosyo tayo di probinsya? Man ano ko man o damanin sa bali. Kaya't ko nga da maibatik kan ka pag namayam, iha. Kontento ako ni Deto kasasahat tayo, mama. Ngam saan pa'y nga umdas kanya. Isuasi ka, piliyam ko nakmanan ti pakiasawaan. Tadinto kat agbanag nga awan dagito'y apagrigrigatak nga isagsagana para ken ka. At tamanin bagas ti ibagbagayo. Kaya't kula ang ti makasigurado. Adinto masayang dagito'y iha. Saan daw mapasamak dahi tang ibagbagayo, mama? No ti ay ayatek, ti makatakunay-nay ko. Nga iso ti kabinulig konto ang mga iwan kadagito eh. Dumaki asawak to iti kunayo nga damabalin na, asaan kumat nga iayatan, dahi tati masiguradok, agbanag to amin iti awan dagito eh. Chocolate and flowers for you, Nida. Ha? Apay din ito Ron? Saan ko matakasangay tap nasagutan na kiti kakastoy? Saan matakasapulan akasangay ti tao? Asagutam no kayat mo asagutan? Wan mat kiti awan tiga po na asagutan na, Ron. Pabainan nak ka di? Pakaragsakak da ito'y. Okay. Tap na saan mo matako na? Awatak. Nga maudin da ito'y ha, Ron? Nida. O sige, agtugaw ka. Agyamanak. Ano ti kayat mo? Coffee? Oraan niya. Katagyamanak. Okay. Agpayagak na ron iti kapen. Ngam niya eh. Saan ka amasaw nga kasarsarita? Ada ngamin short meeting ko kadagiti staff. No problem. Kaya't agyamanak launay. Tainawat mo ti regalo ken ka. Sige. Excuse me ha, Ron. Namin anong aldaw nga imimayak dito eh. Kung saan ko anaranaan day di amo kong adib. Saan nga tanga umay dito eh. Oh, Ron, iho. Ata ka mat dito'y. Apay ngagmay saka. Naimbag nga aldaw yo, ma'am. Ninida. Madaman sa team meeting da iti staff na. Okay. Okay ka lang dito'y? Awan, ma'am. Agpalabas sa langit ti oras. Ma'am, adaman damagak? Anya dayta? Doon alawas nga imimayak dito eh. Nang rona iti malam. Ang saan ko anaranranaan ti BF ni Nida? Saan mo kadingaan mo? Nayakar ka no, iti Manila. Kasta ka di? Isot na ko na ni Nida kaniyak. Kasta ka di, ma'am. No kasta, mabalin nga awisik ni Nida nga agpasyar. No, manugot kayo. Apay kit din asan. Isot ka sa ritam.
Agyaman ak, ma'am. Kasaritak to nga rod. Boring ngamin. Tawan mo't lang kasarsaritak. Nang rona no, ada ako iti apartment ko. Sige. Kasaritam to. Awan mo't nga tatidakas na, nagkuyog kayo. Walang panukang nanawan, mama. Ada ka no ibaganakan ka. Anya ka no pailaan. Kasaritam ko ma. Katkas iti kanayon ko nga ibagakan ka. Pakitaam laeng iti nasaya at jay tao. Ay, sige, mama. Da kayo, mamin. Aniya asya. Imparangkak lang nga rodan nga awan ti mauray na kanyak. Namdagulit. Kansan nga agsarsardan. Ay, makasaot. Tumanlaw ko na akon. Impakada ka matan ka ni mamam. Di na ka di mapatgan uray italaan. Bilibak matitikin na pigsa ti kapot mo kini mama niya. Napod no ngamin. Titarigagay ko kan kanita. Ngam amom nga addan ka ayan ayat ko. Amok. Saan kayo pa'y nagkasar? Ado pa'y lati mapasamak ba iti panaglabas ti aldaw? Tanya ti kayat mo asawa ni ti daytaron. Saan ka kadi ang makaaw-awat iti sao? Uray inton kaano man awan mauray mo kanyak. Okay. Saan ako na makisinupyat iti dayta? Tinapatig ita. Kat di naklapdan ang mangiparik na. Kan mangipakita iti kinapudno to'y ayat ko. Talaga saan ka makaaw-awat niya ron? Dagulitak. Tapan ang ipakita kan panangiparik na. Iti kinapudno ti ayat ko. Saan ko ngamukan ka? Ita. Patgam ko man ti awis ko kan ka. Nga oray iti umunagon daway lang. Sige. Sige man lahat. Ngam saan tangag ba yan? Adda trabaho. Agyaman ak nida. Sige, kaya't ka lang akasarsarita. Morotakan ko na, mama. Ngam saan nga agbidot nga agaramit iti dakas ta saan konto ang mapakawan. Awan mo't nga tatidakas sa panggap na. Kat no adadakas sa panggap na, no adadakas nga aramidan na kanyak. Basulyo, mama. Aniya? Amok, idel-del-del yung kanyak ni Ron. Isa natangkan ti pakinakam na. Gaputabak nang da? Well, gaputabak nang da? Iso ti kayat yo pang yasawaan kanyak. Kita at lang ti masakbayam iha. Mama, saan lang at kinabak nang ti makaipaay iti napintas sa masakbayan? Diyak to almanan ti aglaplapos sana na kinabak nang, mama. No kalbaryo nga't laang ti katukad na. Aniya? Sige, mama. Mapilitan ang amakikuyog kiniron, kapo kada kayo. Nang ulitak, no adadakas nga aramidan na kanyak, basolyo. Kan umuna, kan maudin da ito eh. Madana anak Lin, ngam simuro taklatakan ko na. Ngam nakasaganak mat iti anyaman nga aramidan na. Kat saan ko mga bidot? Apay ang pinalubusan na ka ni mamam. Saan kumot ang maawatan ni mama? Napatpatagkan ko na ti sanikwangam ti pakasaknak nga anak na. Materialistik la unay. Daytang ti pare ko. Ngam siya ti palubos, Lin. Uri anyak mapaspasamak. Saan danto nga agbaligi iti panggap da? Imbagam ka di daytoy kini Dave? Dayta ti pampanunutek. Kan mariribukan ak launay. Tsak amo no ibagak kan kwa na wano saan. Nasaysayaat no ibagam kan kwa na. Nga ta? Uwan Ngam kasano no di nagmut palubusan. Kan agsakit tinakam na. Maawatan na kamat siguro. Kandi ta ang masubo. No kasanod pa nagtalit na kin ka. Sige, awagak nga ron ni Dave. Ipakadak kan kwa na, ti ikukuyog ko kiniron. Uwan friend. Sige, kastapay nga ron. Kan agad anad ka. Bye. Bye. Ay, makamutitan. Ngamnas kan nga agsaganaak. Apay dito igit ti baybay ti nang ipanam kanya, Ron. Tapno makapagwayas tanida. May kantay ti gundaway nga agsarita austo. Awan dinas ka na pagsaritaan ta. Adda, ti maipapan iti ayat nga idatdaton ko din ka. San ka di nga imbagakon nga awan ti mauray mo kanyak gato taaddan ka ayan ayat ko? Siyak ti adda ang maikarikan kanida. Sankit di aday Jay at David.
nga anak laang ti Manalon. Naglaingan ta sikat mga ibaga? Asikat irumbang nga para kanyak. Uray pa'y asino. Kan uray pa'y anyat kasasa ti biyak ti may sa atao. Akas kanitib. Isot ay ayatek. Sana napatag kanyak day tayo bagbagan. Maag ka no kasta. Sikat ti maag. Idinto ta siyak. Maitid ko tinagin awa abyak. Sana day ta ti pagrukodak. Kan no kinagin aw ti biyak. At damat ka ba ulan mi iti biyak? Saan lang asikat ti adama ko na akin na baknang na? Kan saan ngay ti agnanayon? Kat material lang abanag. Di makaparagsak iti tao? Angam, kasanon no saan ko nga ipalubos nga isot pagtinlagam. Sino ka? Ano ti kahit mo asawan? Nida, ay ayatan ka unay. Kat saan ko nga ipalubos nga agtinag ka iti sa bali. Iba kang tiimak. Ayok ka. Matayak pa yung muna sakbay ang maaramid mo. Tipanggap mo kanyak. Iba tanak ron. Ladingitak, Nida. Tangay saan ka maala ay tinasaya at asaritaan. Iba tanak ron. Ayok ka. Ayok ka. Saan ka makatayo kanyak? Di nagmaitarayan, Nida! Huray kasanot pa nagpaarayat mo, Nida. Awan makarayat kan ka. Nagpartakan nga agtaray ti awanan bain. Baso niya na ito, mama! Idurduram na kititakis! Pakawanin na iha. Ewanan ba alalaki? Anyas klase iyo ngayon na, mama! Nung awan na ira na amang ngalap asin mangla titi na dyan lugar. Nagbaligin na dyan ng ramus kanyak! Anyas klase iyo ngayon na iparamus na kititawa dyan kayat! Paimbalon ko te awanan ba Mama, urian niya ko iter aramidin niyo ita. Awan din ka ngay bagayon. Panahon kayon kat makamo kayo na tinegosyo yo. Aniya? Surutak ni Dib. Kat makidanakon kanwana. Agkasar kami na urian niya tipagbagayo. Nida. Lasingitak mama. Limti kayo't kunti masurot iti dati agong daway. Saan kat ada kayo ti masurot iti pakaseknan ti pusok. Saanan, mama? Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.